Èmi àrójú ráyè o, èmi àrójú ráyè o. Èmi àrójú ráyè ṣé tèmi ọkàn mi á balẹ̀. Eléni ní á padà lẹ́yìn mi máa rójú ráyè o. Èmi àrójú ráyè o, máa rójú ráyè o. Máa rójú ráyè sí fáàmì ọkàn mi á balẹ̀. Eléni ní á padà lẹ́yìn mi máa rójú ráyè o. Àjíire bí gbogbo àwa ọmọ Odùduwà. A kú òwúrọ̀, a kú ojúmọ́. Torí ojúmọ́ tó mọ́ wa léni ojúmọ́ ire ni. Ọ̀yẹ̀ kì í là kí ní ó bólóko. Ẹ̀là kì í bági oko wọ́wé. Níre níre là sọ̀rọ̀ atare. Ire ni tiwa máa jẹ́ lọ́jọ́ òní. A ní táwọ́ náà, a ní tẹ̀sẹ̀ náà. A ní taraku bí iṣu. Orúkọ mi ni Fákúnlé Abísóyè Àrólé Ayólé Ifá. Èmi ni èmi ọmọ yín. Ọmọ yín ní ìlú Odò Ògbólú. Èmi ọmọ òkè mẹ́ta ìkọ̀sà. Òkè Rímì, òkè Líṣà, òkè Ọ̀gbẹ́ni. Ifá tí mo mú wá fún wa léni Ifá Ìjì Ogbè. Tí bàbá wa Ọ̀rúnmìlà ti fi ṣe kọ́ wa. Pé gbogbo wa la máa rójú ráyè sílé ayé wa. A ní bá láyé fọwọ́ tì. Gbogbo nǹkan tá bá ń dáwọ́ lé ló máa yọrí sí rere. Torí pé eku lẹbọ, ẹja lẹbọ, owó tó dabọ́ ń bẹ lẹ́nu aláwo, àṣẹ rẹ̀ ń bẹ lẹ́nu Tifá. Ẹ̀rọ náà tó gbà tó fi tèmi máa jẹ́ mẹ́ni bẹ̀rẹ̀. Torí olúgbọ̀nyin dájì, dájì gbọ̀nyin babaláwo ojú ló ṣe fá fojú. Olúgbọ̀nyin dájì, dájì gbọ̀nyin babaláwo ayè ló ṣe fá fáyè. Àwọn méjèèjì wọ́n fojúmọ́ fẹ́ kún ṣògbérè ara. Apẹ́ ọ̀karalẹ̀ bọ́lá pé wọ́n máa mú ṣe. Ojú rẹ̀ ló ń tìkọ̀lé ọ̀run bọ̀ wá sílé ayé. Ó bá táwọn babaláwo ẹ̀ lọ. Ilé ayé tóun lọ yìí, òun ráyè ṣe tòun. Òun ò lọ́dọ̀ bànújẹ́. Wọ́n ní kojú rúbọ. Ẹbọ 6 lọ́yàn fojú. Ojú gbójú ẹbọ orú. Ààyè náà ló ń tìkọ̀lé ọ̀run bọ̀ wá sílé ayé. Ó ní ilé ayé tóun lọ yìí. Òun rójú ráyè ṣe tòun náà. Wọ́n ní káyè náà rúbọ. Ẹbọ 6 lọ́yàn fún ààyè náà. Ìgbà tí ojú àtàyè tó gbẹ́bọ kíní lọ, wọ́n gbé kejì lọ, wọ́n gbé kẹta lọ. Ìgbà tó máa dìgbà kẹfà tó máa gbẹ́bọ ìkẹfà lọ, níṣẹ́ làwọn méjì níṣẹ́ wọ́n pàdé ra wọn. Bọ́yẹ máa gbẹ́bọ sílẹ̀ níṣẹ́ wọ́n pàdé ra wọn. Inú wọn wá dùn. Ojú ní ojú talélè, ààyè ní talélè. Ojú ní òun ojú, ààyè náà ní òun ààyè. Inú wọn wá dùn. Àwọn méjì wọ́n wá ká mọ́ra wọn. Ijó ló wá ń jó. Ayọ̀ ló ń yọ̀. Wọ́n náà máa tẹ́bọrú, a níwọ̀n kì í tẹ́bọrú. Torí tí Ifá ẹni bá ṣe aláwọ̀ ẹni láàyìn. Àwa máa yin Ifá, Ifá máa yan Ọlọ́run. Ẹ̀gbọ́n náà tó fi tèmi gbà bá jẹ́ bẹ́ẹ̀ níbẹ̀ rí. Olúgbọ̀nyin dájì, dájì gbọ̀nyin babaláwo ojú ló ṣe fá fojú. Olúgbọ̀nyin dájì, dájì gbọ̀nyin babaláwo ayè ló ṣe fá fáyè. Àwọn méjèèjì wọ́n fojoojúmọ́ fẹ́ kún ṣògbérè ara nítorí ara wọn. Ǹjẹ́ èmi àrójú ráyè? Èmi àrójú ráyè ṣé tèmi ọkàn mi á balẹ̀. Eléni ní á padà lẹ́yìn mi máa rójú ráyè. Gbogbo wa la máa rójú ráyè ṣọjọ́ ayé wa. A ní bá láyé fọwọ́ tì. Gbogbo a ní ṣerú kú. Gbogbo wa la máa dèèyàn ńlá. La máa dèèyàn pàtàkì. La máa dèèyàn ńlá láwùjọ. Torí pé a ti rójú, a ti ráyè. Gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ń wò mí ní lásìkò yìí, gbogbo wa la máa rójú, la máa ráyè sílé ayé wa. Ètò mi ní tòní kò ní ju ṣókí báyìí lọ. Nínú Ifá Ìjì Ogbè. Ẹ̀làbọ́rẹ́ làbọ́yè. Gbogbo atọ́.